Мад вуч кӀанда, авай ихьтин векилар, гумрагьвилихъ я чи чилин шикилар, руьгьдин къеле мягькем хьунал кар ала. Эмин патал чи гьуьжетар куьлуь я, цилинг хьанай, ялцугъ хьанай, вуч ава? Лезги халкьдихъ Етим Эмин вич ава, адан тарциз девирарни куьруь я. Етим Эмин, марифатдин пайдахчи, бахтлу я халкь, камалдикай пай хьайи, чи мурадрин, чи гьиссерин тай хьайи, руьгьдин кьакьан Шалбуз дагъ чи, Шагьдагъ чи. Халкь амай кьван халис шаир кьидач, гьар камуна адан цӀарар чешне я. Мад вуч кӀанда, авай ихьтин векилар. Девирар къвез-физва, несилар къвез хъфизва дуьньядин винелай. Цан-цаз, тур гатаз, кьве-бицӀи ийиз вахтар алатна. ЦӀаяривай куз тахьай, душмандивай кӀур гуз тахьай, турунивай кьатӀ ийиз тахьай Эмин вири дагъларин арада Шагьдагъ яз лезги чилел ибрет яз лезги халкьдиз ама. Адал гьелелигда кӀвач эцигнавай альпинист хьанвач. Эмин вич лирик философ, хажалатдин, руьгьдин дердин шаир я. Фана дуьнья вуна гьей, куда шумуд фугъара, на зи гьалар сефилна, рикӀ чӀулавна йикъара. Эминал тӀебиатди хер авур шаир я. ТӀебиатди хер авур шаирдал инсанрини зурбаз хер авур ксарикай я гьам, Етим Эмин. Николай Тихонов, урус халкьдин шаир Николай Тихонова лагьайвал, Пушкина вичин урус халкьдиз урус чӀал гьикӀ багъишнатӀа, Эмина лезги халкьдиз лезги чӀал багъишай шаиррикай сад я. Гьажибег Гьажибегова лагьайвал, Эминан илгьамдикай пияла хъун тавур шаир чи лезги халкьдихъ авачирди. СтӀал Сулеймана лагьанай: рахаз заз лезги халкьди шиирар кхьиз Эминавай чир хьана. Эмин вичин уьмуьрда гьамиша кесиб халкьдин патав хьайи кас я. Ада дуьньядин эбежер гьалар русвагьна. Кесибрин патав хьана гьамиша. Девлетлуйриз гардан кӀеди тавур я, метӀерал акъваз тавур шаир я. Амма дуьньядилай фидайла, вил атӀудач дуьньядикай ширин я лагьай кас я. Гьарай-эллер пис ксариз ажеб дуьнья хьанавачни, дугъри ксар дуьньядикай хупӀ гуьгьуьлар ханавачни. Гьамиша Эмин кесиб халкьдин патав хьайи кас я, ада гьа чӀаван эбежер гьалар русвагьай ксарикай я. Расул Гьамзатова лагьанай: Етим Эмин баркаллу, амма гьижрандинни гъамунин шииррин иеси я. Эхь, гьада икӀ лугьузвай Эмина: хажалатар, хифетар зи дерин я, заз алакай гуьлуьшан югъ серин я, вил атӀудач дуьньядикай ширин я, айиб мийир инсан я лагь дустариз. Яр, зи винел гъам-хажалат атана, квез бес зи гьалдикай хабар авачни? Ибур Эминан чандай атанвай гафар я вири. Эмин дуьньядин эбежер гьалар русвагьай ксарикай лагьана чна. Хажалатар, хифетар зи дерин я, заз алакай гуьлуьшан югъ серин я, вил атӀудач дуьньядикай ширин я, айиб мийир инсан я лагь дустариз. Казим Казимова кхьизвайвал, Эминан шиират алахьна физвай кас тир. Эминаз начагъзавай вахтунда, чар бес тежедай вахтунда адан юлдаш Туьквезбана цал лацадалди асуниз, гьа цларал кхьин хъийидалди гьада. Ибур тестикьарнавай делилар я лугьузва гьа касди. Эмин, Пушкина урус халкьдиз сифтени-сифте урус литературадиз реализмдин рекьел элкъвей ксарикай сифте Крылов я, гьада гуьгъуьналлаз Грибоедов, Ахпа Пушкин. Лезги литературадиз реализмдин рекьелай къвен ксарикай сифтени-сифте гьакъикъи характерар, гьакъикъи шартӀар гайиди Етим Эмин я. Етим Эминан шиират ибрет яз, Къафдагъ яз гьамиша лезги чилел аламукьзавай кас я. Эмин Дагъустандин шииратдин лап зурба классикрин арада Ирчи Казак, Батырай, Кахабра садай тир Магьмуддин шаиррин жергеда сад лагьайди яз ава. Гьа са вахтунда виридалайни вичин бахтуни тагайдини Эмин я. Эминан шиират галачиз лезги чӀал ва литература фикирдиз гъиз хьун мумкин туш. Шалбуз, Самур галачиз Дагъустан фикирдиз гъиз тежедайвал. Эмина инсанрин алакъайрикай, жемятдин къурулуш тешкил хуьникай, чпел яшайишдин бине эцигна кӀани идеяйрикай, Вичин рикӀи гзаф гъалаб актур дуствилин месэладикай ва эхирни уьмуьрдин мана вуч ятӀа веревирд авуникай. Инсандин фана дуьньяда вичелай гуьгъуьниз вуч тазватӀа акьалтӀай ва мягькем фикирар лугьузва. Эмин асиррин садрани арадал къвезвай шаиррикай сад я. Асирар фида, Эминан чӀалари несилар гьейранарда, инсанри адан вилик юкь агъузна икрамда. Чал Эминан «Халкь» лугьудай тӀвар ала. Чи тӀвар ала шаирдални гьелбетда. А багьа тӀвар кьадарда гьуьрметдив, эзбер ийиз цӀарар гъамлу пар алай. Етим Эмин, марифатдин пайдахчи, бахтлу я халкь, камалдикай пай хьайи, чи мурадрин, чи гьиссерин тай хьайи, руьгьдин кьакьан Шалбуздагъчи, Шагьдагъчи. Йисар, вахтар цавал кӀватӀ чкӀизвай булутар хьиз квез алатзава. ЦӀийи несилар гатфарин дагълара авай цуькверин къайдада пайда жезва. Жаванар акьулбалугъ инсанриз элкъвезва. Яшлубур регьметдиз физва. ТӀебиатдин къайда я. Етим Эмина къейд авунай гьа: Фана я вун, дуьнья, садазни тахьай, Давуд халифа яз Давудаз тахьай, акьван кӀевиз кьуна Намрудаз тахьай, низ хьана вун себеб, дарман, дуьнья, гьей. Дишад гуьгьуьл пашман жезва, ва шегьер кьван фана дуьнья, эхиратдиз физ кӀан жезва, вакай зи рикӀ хана дуьнья. Уьмуьр фида гьар са къалди, алдатмишна дуьньяд-малди. Шумуд касдин вун паталди иман зайиф хьана дуьнья. Гунагьдивди фин дериндиз, хъсанвилер кьаз сериндиз, къалуриз за жув шириндиз, вун зи рикӀиз хана дуьнья. Эмин рахаз гьич алачиз, валай са савкьват авачиз, шумудни сад ваз тамашиз, махлукьатар хьана дуьнья. Шаир гьуьл я, адал ала нур, илгьамдин лепеяр, ам шикил я, ада ава уьмуьр, ватан, тепеяр. Къедлай кьулухъ халкь амай кьван адан векилвал ийидай шаирдин мецелай алатнавай и дуьаяр-хьтин келимаяр дуьшуьшдай лагьанвай туш. Абур шаирди вичин халкьдин асул къилихдин гьисс яз аян хьайибур, адан марифатдин бинейрин мягькемвал яз акурбур я. Я стхаяр, ийин арза, им зал атай завал тир хьи. Фейи мугьман мукьув татаз, ам харапӀа са кӀвал тир хьи. Салам гана фейила кӀвализ, паб килигиз къвазна чилиз, гагь гьаравиз вичин гъуьлуьз, ам пехъи са черпел тир хьи. Атун хьайила са гъейри мугьман, чӀарар чухваз эхир заман, фейи кесиб жез кур пашман, ири харар квай къвал тир хьи. ИкӀ чидайтӀа зун фидачир, я фейила акъваздачир, бед затӀ тир асул авачир, кӀвалин са къал-макъал тир хьи. Етим Эмин, ая фикир, икӀ нашикар мад хъийимир. Ам гьикӀ рикӀяй акъат тийир, къиямат къан пис тӀал тир хьи. Вич къази яз, вири мумкинвилер авайди яз, вичел Етимдин тӀвар къачур маса шаир авач. Эмин гада, Эмин гада, вучиз вуна дерт ачухнач вун кӀанидаз? Дуьньяд гъамар рикӀе туна, бес, гьикӀ кӀан хьуй вун гъайидаз? Гьич жеч эхир ихьтин дуьшуьш, тавунмаз зи рикӀ дадмиш. Накьвад вирел, жемир батмиш, шукур ая бахт гайидаз. Заз аквазва, вун сефил я, ширин чанда мерез ава. За вуч ийин рикӀ пехилдаз, муркӀад винел тум цайидаз? Фикир мийир, гуьзел суна, Эмин шад я вун акуна. Зи гьалдикай хабар кьуна, рикӀ дердини кваз кайидаз. Эмин гада, ви яр ава, шадвилер ибур рикӀ ацӀана. Вавай кӀан я заз сад ава, регьим ая вин кӀанидаз. Етим Эмин шаир я, 19 асирдин шаир. Шаирар вилик асиррини хьайиди я, амма Етим Эминан чка кьетӀенди я. Ам кӀвале, хизанда, виридалайни яшлу ва гьуьрметлу бубадин чка я. Ам девлетлудани кесибди, сагъламдини начагъда, тугъдани гишинда вич даим кьил агъузавай пачагьдин тахт я. Ам туьрихъдин кьилел хкаж хьанвай пайдах я. Ам чи халкьдин баркаллу ва камаллу векилрин арада дагъларилай дагъ хьиз хкаж хьанвай куш я. Етим Эмин инсандин къадир авай кас тир. Ада вичин шиирар датӀана инсандиз инсанвилел рафтар авуниз, кесиб итим алчахри яз такьуниз эверзава. Эмин вичдин, Аллагь, пайгъамбар рикӀел алай кас тиртӀани, ам диндин са бязи шартӀариз акси яз экъечӀна. Ада гзаф папар гъун русвагьзава. Им гъвечӀи кар тушир а заманада, и бежер къанундал амал тавун. Ви шерифдиз икрамна за уьмуьрда акун патал са бахтавар ширин. Бес куьз туна зун гъамунин есирда, гъуцар, ви сир вуч тир зун халкь авунин? Кесиб хьанва, гьинва зи шад хиялар, мал-девлетдихъ авуначир за аялар. Бегьерсузбур хьана багъдин зи тарар, гъуцар, ви сир вуч тир зун халкь авунин? Кар низ чида, югъ-къандавай мад жирин, дарвиликди акьул хьанва зи кьирин. Дерт-гъам чӀугваз уьмуьр хьанва зи куьруь, гъуцар, ви сир вуч тир зун халкь авунин? Зун етим я, регьимдикай атӀанва, зи куьгьне ругъ ламу чилик кӀанва, рехи чӀарар шуьткьвей пелел алкӀанва, гъуцар, ви сир вуч тир зун халкь авунин? Эмен, ажал къе ваз мугьман атанва, кӀанзни такӀаз вил дуьньядихъай атӀанва. Фикирдай кьван кьилин мефтӀер чкӀанва, гъуцар, ви сир вуч тир зун халкь авунин? Эмин кьван лезги халкьдиз багьа ва играми тӀвар мад авач. Ада кьван зурба викӀегьвал авур касни авач. Ада кичӀе тахьана, саки цаварилай агакьнавай эмирдиз элкъуьрна, маса кӀакунин мумкинвилер, истилагьдан тийизвай девирдин инанмишвилерилай ва къанунрилай цӀар чӀугуна. Гьаятди чи паб са касдиз хьайитӀа, геже-гуьндуь адаз агьузар жеди. Акьул гуз жеч, гьич яна ам кьейитӀа, кьве дуьньядин кӀвални адан чӀур жеди. Нагагь гваз гваз кӀан хьайитӀани зи гьакӀ, гумукьич ваъ, гьич шариат, терикъат. Килиг, белки, вазни чир хьуй гьакъикъат, гьая фена, вун элдиз машгьур жеди. Гаф лагьайла, синем ваз килигда. Гафун винел 21 гаф эцигда. Гьич ван Эфендидин куьлфет куьмек я, на садни тутуна, рахадай сив кьаз жеч вавай, кутӀуна, нече шумуд такӀанбур авахтуна, хъуьредайбур вун ни 1000 жеди. Белки, са гаф лагьайтӀани хатада, аял эцигна ви вилик гатада, гьаятуна, чин акъвазна рахада, кӀвалени ви дявед крар гур жеди. Бязибуруз вун наши яз аквада, бязибуруз вун пиши яз аквада, бязибуруз вун хаши яз аквада, бязибуруз и кар лап агъур жеди. Етим Эмин, чир жеда кар хьайила, дишегьли на гьуьрмет ийиз хьайила, гьая-эдебни рикӀелай фейила, вич вичелай фена лап гъудур жеди. Етим Эмин намус михьи, гъейратлу, гьахълувал кӀани, гьахълу тереф хуьзвай инсан ва къази-судья хьана. Ада цӀудралди, вишералди кесиб инсанриз дердияр туькӀуьрна, абуруз куьмек гана, жермейрикай ва дустагърикай хкудна. Гьарай эллер пис ксариз, ажеб дуьнья хьанавачни, дугъри ксар дуьньядикай хупӀ гуьгьуьлар ханавачни, лагьайла яз кьилин сирихъ, ахпа жез дуьньядин къани, фагъир балкӀан ийиз чинихъ, квез маса гьайван авачни, залумдин нез хупӀ еке, шумуд гьарай гваз хкведа, тарашна лугьуз элкъведа, хупӀ гьарай акьван авачни, чал алайди вуч къаза я, хупӀ дарман тежер суза я, им чӀехи касдиз арза я, агакьуниз фарман авачни, тахсир вуч хьуй Эмин икӀ гуз, гьар вахтунда кӀвалер атӀуз, гъиле кьунва зак вач лугьуз, хупӀ кесибар кӀанавачни. Эминан бедбахтвал, ам вичин девирда тек сад хьунихъ галаз алакъалу я. Амма ада садрани кьилин агъузвал, руьгьдин ажузвал къалурнач. Гьатта эхиримжи шииррани ада куьне квез гьуьрмет аятӀан лугьуз, вичин несилриз эвер ганва. Уьмуьрди адавай затӀни къакъуднавач, вуч къазанмишнатӀа, ада несилрив тунва. Эмин куьруь уьмуьрда яшамиш хьана, амма адан шиирар эбеди яз амукьда. И карди шаирдиз эбедивал гузва. Шаир чи арада амачиз тамам асир алатзава, амма чаз адан эсерар гила ачух жезва. Им бес гьар сад патал пехил жедай кьисмет тушни? Са бендедин дувандай лагьай кимар, ада Аллагьдин гьахълу тирван рикӀел гъваш. Азарлудиз дармандай лагьай кимар, кесиб касдин чӀехи хизан рикӀел гъваш. Инсан квекай гьич нарази тахьурай, регьим ая, гьич пис хиял тавурай. Мергьяматсуз яз элдиз куьн такурай, гьахълу гьаким, жерягь Лукьман рикӀел. Эминан рикӀ кесиб халкьдиз ва адетдин халис кесиб халкьдиз илгьамдин пич хьанай. ЗатӀни авач гьамишалугъ ганвай чаз: я жегьилвал, я кӀанивал, я сагъвал, абур муьгьлетар я уьмуьрдин. Им фана дуьнья я, эхир рекьидай, дуьньядин мал са затӀ я хьи чкӀидай. Етим Эмин, зайиф ви гьал авачир, чара фикир, са бед хиял авачир, я тӀалабдай хазина, мал авачир, гафар виниз крар агъуз жез тахьуй. Шаир патал халисан, таб-гьиле квачир, михьи, къадирлу дуствал вири зурба азабринни азиятрин дарман тирди аквазва. Етим Эмин дуст акурла жеда ша. Гьич са чӀавуз вичин дустар такьаз я. Эвел, эхир жеда вири пуч са-са, амукьдайди са тӀвар-ван я дуьньяда. Шумудан мал, шумудан кӀвал тулкӀуниз акъат хьана хьи, шумуд садан эгьли, аял етим-есир гьат хьана хьи. Кьиникь са затӀ туш чи акьван, адалат чаз хьанва масан. Аквазамач Мирзе Гьасан, им хупӀ мусибат хьана хьи. Эминан жегьилвал Дагъустан, имам Шамил кьиле аваз Дагъустан халкь, Дагъустандин халкьди урус халкьдихъ, урусрин пачагьлугъди, адахъ галаз, ама, женг тухузвай вахт тир. Гьа вахтунда Эмин алай залан азарли хьана чаз аваз мисел. Гьадаз и ван хьайи вахтунда, 1897 лагьай йисан бунтар хьана лагьана, гьада гьа къадкай чкадал мисел кхьена эсерри Эмин, гьадаз бахшна аялри къалурна. Куьн квез килигиз акъвазнава жаллатӀар. Итим садра хада, садра рекьида. Заз герек туш куь мергьяматлувал. ГъвечӀи халкьариз жазаяр чӀехи гуда пачагьри тежедай эхир. Лезги хуьрера къарагъай бунтар эзмишарнава шупӀдай шутӀар. Женгчи дерейрин янава къазакь, жазданнава халкь илигиз яракь. Таз хвейи кӀвал, къул, бубайрин накьвар, ватандай яргъаз катзава халкьар. Етим Эмина ажалдин месел, къиргъиндин шикил кхьена чарчел. Хсуси тӀалар тавурди гьисаб, халкьдин гужари авуна кабаб, акси женгерин регьберрин тӀалар ада шиирра авуна тикрар. Куьр сарайбуруз регьметар гъана, суьргуьнайбуруз гьуьрметар гъана. КьепӀирдилай тир Гьажи Мурадаз бахшнавай цӀарар чида виридаз. Амма и касдиз талукь са дуьшуьш, къизгъин цӀарара жезвач манчал туьш. Дуьшуьш туш ам тир вакъиа зурба, къарсурай Самур, Куьре ва Къуба. Ам вири халкьдиз тирвиляй ашкар, хъувунач жеди шаирди тикрар. Кьианвиликай Гьажи Мурадан къенин несилриз гьикӀ атурай ван? Тарихар квез чӀурна шумуда, несилрин зигьин кӀурна шумудра, а викӀегьвили халкьар риваят хьана девирдин руквадик баят. А къизил чавай квахьайтӀа михьиз, кесиб жеда чун, нетда чун цавай. Ргазва Дербент, лезгийрин меркез, ацӀанва халкьдай шегьердин майдан. И тарагъаждиз хабар яни квез, къе шумудни са вегьида гардан. ГъвечӀи халкьариз зулумар чӀехи кьада пачагьри, тахьана регъуь. Зи халкь, ви кьисмет туш акьван регьят, кьве уьлкведи вун авун ви кьве пад. Ви юкьва сергьят, квелди туш куьмен, къазади ква къе би руьгь, ви беден. Ви эхиримжи хъла гьа тӀалаб, белки, жагъида гудайбур ваз яб. Ягъа устӀарар, туьнт лезги макьам, кьуьл ая, зи халкь, ви дуьа я ам. Хуьда ада вун, кьад жеда кемен, гуда ви чилиз Аллагьди темен. пул, девлет ва дуствал дуьньяда виридалайни багьа савкьват тир. Иниз шаирдиз паклуди хьана. Эминан тӀвар адан шиират асирда амукьда. Адан себеб ам я хьи, адаз хайи халкь, кесиб катар, дили диванаяр рикӀин сидкьидай кӀандай. Са кичӀевални авачир, ада зулун крар, начагъвал русвагь ийиз хьана. Эмина дили дивандиз хъуькӀуьрай чирагъ гзаф ишигъ ийидайди хьана. Адан экуьни халкьарин гзаф хатарин вилер ахъайна, абуруз дустни душман чирна. Эй, залум нефс, ви гъиляй зун ажуз я, ваз гайи тербия вуна хуьдай туш. Хийир карда вун мидаим мерез я, я вун хийир, шиир, ихсан чидай туш. Мез ви лал я, япар-биши вилер кур, гъилер чулах, кӀвачер кьецӀи вака кур. Мекир гзаф, гьакӀ ви хилаф хиял чӀур, гайитӀан дуьнья бес я лугьудай туш. Эмина лезги чӀалан хазинадин варар ачухна, тӀебиатдин патай вичел агакьнавай пай, гуьзел лагьай секинвал ва къайгъусузвал агуд тийидай шииратдиз элкъуьрна. Адахъ акьван зурба жуьрэт ва руьгьдин мягькемвал хьана хьи, гьижрандик куз ва кьисметди кармашиз, рикӀ шехьиз ва беден тӀаз, шаир яз, вичин девирдин инсан яз, Етим Эмина кьил агъузна ажузвал хиве кьунач, рикӀ зайифна инанмишвал квадарнач. Дилийрин девран тир гур-гьугур дуьньяда яр-намусдин сиратӀал рехъ кӀен тагана гумукьна. АкӀ туширтӀа, ихьтин кьисметдин иесидин мецелай ихьтин цӀарар алатдачир. Эвел-эхир пуч жедайди са-сад, амукьдайди са тӀвар ван я дуьньяда. Дуьньядилай дуьньядихъ вил галамаз фейи Эминан беден мумкин я фадлай накьварив накь кхьенва жеди, амма адан руьгь мадни жанлу, мадни чӀехи жезва. Хабар кьуртӀа зи гьалдикай, низамлу стха гьарайдиз, гьикӀ акъатна вун и къайи хабардиз, чар авачтӀа цлал хьайитӀани кхьихьна. Шумуд йисуз чӀугун азар, за вуч ийин, аман, яраб, тамам дустар хьана бизар, за вуч ийин, аман, яраб. Къаза я им, атай кьилел, ихь фетар гьалтна винел, кьве вил цава, беден месел, за вуч ийин, аман, яраб. РикӀ чӀулав яз, беден хараб, жигер кана, хьана кабаб, иман гваз йикъ гумир азаб, за вуч ийин, аман, яраб. Жув ажуз яз, беден зурзаз, дустар къведа гьалар жузаз, ихьтин азар акунач чаз, за вуч ийин, аман, яраб. И азардин ава тариф, йикъалай къуз беден зайиф, жегьил уьмуьр фена, гьайиф, за вуч ийин, аман, яраб. И чӀал лагьай етим гада, рекьерди ваз валлагь чида, вил галамаз вун гьикӀ фида, за вуч ийин. Исятда и 21 асирда капитализмдин шартӀар къванвай вахтунда намусдал, зегьметдал, гъейратдал яшамиш жезвайдаз четин заман хьана. Уьлкве амач, азад, берекатлу Гуьлуьстан уьлкве. Октябрдин инкъилабдиз къазанмишай вири хьанва савад касдин гъиле, дяведиз 1941, 45 лагьай йисарани чи халкьди къазанмишай девлетар са бязибурун кьилдин ксарин гъиле хьанва. Гьавиляй уьмуьр лап четинди хьанва. Эмина гьа чӀавуз лагьай гьарай-эллер пис ксариз, исятда и чи заманадиз кьазвай шиир я лап хъсандиз. Эмина. Лутуяр, ришветбазар, мефтехурар, яланчияр гьа вахтундани авай тир. Гила абур са шумуд гъилера артух хьанва и 21 асирда. Дуьньядилай дуьньядихъ вил галамаз фейи Эмина беден фадлай ракӀарив руг хьанва жеда. Амма адан сесини исятда и 21 асирда гзаф хъсандиз ван ийизва. Эмина гьа чӀавуз лагьай тир: и дуьнья са фана багъ я, куьне квез гьуьрмет ая-тӀун. Гваз фидайди вад юкӀ агъ я, шейтӀандиз лянет ая-тӀун. И гафарни и чи замандихъ, 21 асирдихъ лап хъсандиз кьазва. Рекьида, атай кьванбур вири сад-сад чилелай хъфида, гъетерни кваз акьван ялав цӀаялай са-сад вири туьхуьда. Гьавиляй Эминан сес, Эминан дагъ садавайни, са альпинистдивайни кӀвач эцигиз тахьанвай ибрет яз лезги чӀалал, исятдин несилриз акьул, несигьат.